Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 8 Zen. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto, se semenn prosenn ki Lakour pou donn en desizyon lo si komisyon lanket lo rayot prizon i kapab kontinyen pas son bann deliberasyon an direk. Fondasyon Danny Faure in organiz zot katriyenm edisyon Lafwar Losean pour komemor Lazournen Mondyal Losean. Save the Ocean Project i servi platform rezo sosyal pour sansibiliz plis dimoun dan lakominote. Touzour dan bilten tanto, i annan lasosyasyon Rosita lo Praslin ki'n komemor Lazournen Enternasyonal Lanvironnman an partenarya avek lotel Constance Lemuria. Nou a prezan vwar bann detay sa bilten. Ziz Gustave Dodin i ekspekte donn en zizman dan sa ka kont komisyon ki pe fer lanket lo rayot prizon semenn prosenn. Sa i sa ka kot Komisyon Drwa Imen ek Lofis Ombudsman pe demande ki sa komisyon lanket i aret difiz son bann travay an direk lo televizyon ouswa lo internet. Zot dir ki sa i vyol serten drwa imen. Ankour, avoka Edith Wong in fer son soumisyon lo akoz ki Lakour i bezwen fer lord pour anpes komisyon lanket dan rayot prizon difiz son bann deliberasyon lo televizyon ouswa internet an direk. I pe reprezant Komisyon Drwa Imen ek Lofis Ombudsman dan sa ka. An gro, in dir ki sa difizyon an direk i kapab enpakte lo drwa imen sa bann dimoun ki pe donn levidans ouswa zot non i ganny nonmen, e osi enpakte lo lanket Komisyon Drwa Imen dan sa menm rayot. La in site ki lalwa ki gouvern bann tel komisyon pa koz ditou lo difizyon bann deliberasyon an direk, la in apiy lo bann deliberasyon parey Ankour menm. Kot menm si i piblik, me sa i ganny fer an personn, non pa an direk lo televizyon ouswa internet. In dir ki bann difizyon sa komisyon lanket pa zis an direk, me ki i gard en rikord ki nenport ki i kapab ganny akse avek pli tar, e la kapab menas bann temwen. Avoka Wong in kontinyen pour dir ki son bann kliyan pa kont travay sa komisyon, e ki alor sa i kapab kontinyen, me zis sa bout difizyon an direk ki kapab annan en lenpak lo serten endividi. In dir ki malgre sa komisyon lanket in fer soumisyon konmkwa tou dimoun ki vin devan sa komisyon i annan sa opsyon pour donn levidans an prive e ti ganny enformen ki pou annan medya avan ki zot vini, sa komisyon lanket pa'n atas okenn dokiman pour prouve ki sa bann temwen ti'n dakor pour donn sa bann levidans an direk e osi bann prosedir ki zot bezwen fer pour zot donn levidans an prive. Kanta avoka Basil Hoareau ki pe reprezant sa komisyon ki pe fer lanket dan sa rayot, in dir ki demann Komisyon Drwa Imen ek Ombudsman napa fondasyon e ki drwa lavi prive personn pa pe ganny afekte. In azoute pour dir konmkwa pour annan en lavi prive ouswa right to privacy isi Sesel, i dekrir konman personn napa drwa fer en lafouy san warant lo ou ouswa ou propriyete, e osi napa personn ki annan drwa entersepte ou bann kominikasyon. La in dir ki napa okenn lezot mansyon. Avoka Hoareau in osi dir ki se son kliyan, sa komisyon ki pe fer lanket dan sa rayot prizon Montagne Posée ki ti arive an Desanm 2003, ki annan keksoz pour perdi si Lakour i akord sa demann pour ki bann deliberasyon pa al an direk lo televizyon ouswa internet. In dir ki sa komisyon in etabli en konfyans avek son lodyans e piblik Seselwa an zeneral e ki annan en kredibilite. Si son travay i arete an piblik, tousala i kapab tonm dan delo. Ziz Gustave Dodin i ekspekte rann en zizman lo demann ki sa komisyon i aret pas son deliberasyon an direk provizwarman semenn prosenn. Fondasyon Danny Faure in organiz Lafwar Losean alokazyon Lazournen Mondyal Lanmer ki selebre tou le 8 Zen. Sa levennman i avek bi pour sansibiliz dimoun lo lenportans proteksyon nou losean e promouvwar bann pratik soutenab. Sa in fer kot Mize Listwar Nasyonal Victoria bomaten. Lare, kare, koray, i parmi plizyer bann desen ki ti pe ganny demontre dan sa Lafwar Losean. Sa Lafwar Losean ki ganny fer toulezan, i fourni en platform pour bann NGO, antite gouvernmantal, lenstitisyon edikasyonnel e biznes ki enplike dan konservasyon e soutenabilite losean pour montre zot travay e langazman avek piblik. Pandan sa lafwar, ti annan en kantite biznes ki'n prezan, enkli bann lakonpannyen transformasyon ek eksportasyon pwason, tel ki IOT, Ocean Basket ek Amirant Fisheries. I fer premye fwa ki sa trwa gran lakonpannyen i partisip dan sa lafwar. Fondater sa fondasyon, Danny Faure e son madanm, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, e lezot bann zofisye dan gouvernman ti prezan dan sa lafwar. Ti osi annan envite kot sa lafwar Patrick Laboudallon, en msye ki'n pas son lavi depi lanfans lo lanmer konman en peser. I rakont nou son lanmour e pasyon ki i annan pour losean. Si mon ti pe grandi, i anmenn kot lakaz, be li sa, mon papa sonje la, li sa zafer pti pwason, gro karanbalo, i anmennen akoz so gro pekin, gro kod, bon pwason ti gro, gro, ziska prezan, mon annan labitid gro pwason. En dimoun i demann mwan en pti pwason, si pour kanno ti la, la, Bel Ombre laba, zot tou zot konnen. Mon pou dir ou pran ou menm. Mon pa pou donn ou. Mon a donn ou en pwason, ou a trap en pwason, ou a avek si mon donn ou. Si ou demann mwan pour mwan, konmsi ou a trap sa pti, pti pou donn ou, mon pa konpran la. Bann etidyan in osi profit sa lokazyon pour sansibiliz lo nesesite protez losean. Manm piblik in ganny sa sans pour aprann plis lo sekter lapes e aste prodwi lanmer ki annan valer azoute ki ganny prodwi lokalman. Pour azoute, ti osi annan bann aktivite edikasyonnel e enteraktiv. Larry Setti, ki sekreter board kot Fondasyon Danny Faure, in dir ki sa aktivite pour sa lannen in pli enteresan konpare avek bann lannen oparavan. Katriyenm edisyon Ocean Fair, i en aktivite ki Danny Faure Foundation ti konmanse 4 an pase. E i annan pour bi pour nou sansibiliz manm piblik atraver en platform ki nou'n kree la, lo lenportans konservasyon losean. E le bi se ki nou annan en losean ki soutenab. E nou bann stratezi, nou kot Danny Faure Foundation, nou kontan sansibiliz bann zanfan, akoz zanfan i koz ek paran, e paran i ekout zanfan. Apre bann zanfan, se zot ki pou pran larelev. So, i enportan ki nou konmans sansibiliz zot a en tre zenn az. Se pour sa rezon ki en kantite nou bann aktivite ki nou fer, i targete anver bann lekol, anver bann zanfan. E keksoz ki nouvo sa lannen, ki nou byen kontan, nou'n reisi ganny bann biznes, bann dimoun ki fer bann aktivite komersyal e ki fer valer azoute avek pwason. Ozordi nou annan Amirant Fisheries, nou annan Ocean Basket, e apre nou annan enn bann pli gro lakonpannyen isi ki fer valer azoute, se IOT, ki osi vin partisipe. E zot in deside zot vin partisipe, nou dir zot, zot kapab vann zot bann prodwi. Sa sipor kontinyel ek zefor i pou ede promouvwar en planet pli an bonn sante e pli soutenab pour zenerasyon fitir kot ki konsern konservasyon losean. Save the Ocean Project pe selebre Lazournen Enternasyonal Losean par angaz bann zenn pour fer en video pour sansibiliz lakominote lo nesesite protez losean. Sa lorganizasyon i santi ki sa i pli bon fason pour ganny lentere dimoun pour edik zot lo lenportans lanvironnman an konparezon avek lezot metod. Atraver Save the Ocean Project, sa bann zenn ki'n deza devlop lapresyasyon pour losean in met dan zot prop mo pour enspir lezot pour zot osi devlop lapresyasyon pour losean. Sa video in ganny mete lo bann platform rezo sosyal ki enkli C4 ki pe finans proze Save the Ocean. Vicky Durand i fondater proze Save the Ocean Project e Maria Bristol i zofisye progranm. I annan plizyer mezir prekosyon ki manm piblik an zeneral zot kapab fer lo zot menm, tel ki letan zot al zot piknik, zot anmas zot salte, zot tourn avek, i pa reste lo lans, koumsa pour li pa desann dan lanmer. Osi parey bann skipper, letan zot fer zot aktivite lo lanmer, petet vey en pti pe kote ki zot met zot lank, akoz nou, avek dan bann aktivite ki nou'n fer, nou'n vwar kot i annan bokou lank ki pe ganny zete dan koray, ki pe andomaz en gran parti bann koray, mon kapab dir. Nou'n deside pour nou fer video pour Oceans Day, vi ki nou santi pour dir pli fasil pour dimoun get en video, i pli enteresan pour zot, plito ki si, par egzanp, nou ti pe al demann zot pour zot lir en lartik. Se sa rezon akoz nou'n deside pour nou swazir fer en video pour nou kominik avek piblik lo ki fason zot osi zot kapab ede pour pran bann aksyon pour ede protez losean. Semen ti fermen briyan ver 3 er edmi apremidi ozordi. Sa ti akoz ti annan en poto elektrik ti'n tonm lo semen e osi pour fasilit loperasyon bann zofisye servis tenny dife ki ti'n reponn lapel pour vin tenny dife ki ti pe pran dan premye letaz en apartman, ki ti arive apre ki sa bann poto ti'n tonbe. Propriyeter sa landrwa pa'n donn nou lotorizasyon pour fer filmen son apartman e lo son propriyete. Zofisye servis tenny dife Emos Padayachy i dir ki de ki zot ti ganny alerte lo sa dife, zot ti al laba deswit e ti pran zot 10 minit pour konpletman tenny sa dife e ki ti'n pran dan en lasanm. E sa master bedroom dife in konsantre kot aircon. Ler nou vin, nou ganny li direkteman kot sa aircon, nou tenny li la menm. Apre nou fer ventilasyon dan bann landrwa, tou keksoz in safe. Lakaz osi safe, apard zis sa lasanm, zis sa aircon. Apre kekfwa in ganny afekte avek en pe lafime avek karbonn ki fer li nwanr, me selman tou keksoz anba kontrol. Me lenformasyon ki nou gannyen lo site ler nou vini, konmkwa mon krwar i annan en poto, pa konnen si en transpor SPTC in tap avek en poto. Sa poto bor sa lakaz in tonbe, sa occupier ki ti dan sa lakaz in tann pete, in desann son stairs pour li vin get anba. Ler in vin get anba, in war sa poto in tonbe. Apre actually ti annan en msye anba avek li, en sel kou i dir i war dife pe sorti dan plafon from son lasanm anler. E la in alert fire brigade vitman par call son owner. Apre son owner in kontakte fire brigade. E konman fire brigade nou'n assess landrwa, mon dir li pour dir anba i safe. Si i anvi donn kouran pour sa occupier servi anba, i kapab donnen. Me selman i annan sa dimoun, owner menm, i dir konmsi pour li, i pa pe war li safe. Sa i depan lo zot ki zot deside pour fer. Selman nou pe rod en pti rapor avek PUC pour li kapab konnen si sa landrwa, sa short avek sa poto ki'n fer sa short pour sa dife occurred. E nou aprezan vwar progranm travay Lasanble Nasyonal pour demen ek apredmen. I annan en private notice question sorti kot dirizan lopozisyon, Bernard Georges, ki pou demann Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Palma Charlette, pour eksplike akoz ki Lazans Swen kot Lakour pe enform bann home carers ki'n ganny 63 an e pe ganny benefis retret, mye koni konman Sekirite Sosyal, ki zot pou bezwen aret travay konman home carers. E Minis pou osi reponn lezot konsern lye avek sa desizyon. Apard sa PNQ, Minis Charlette pou osi reponn lezot kestyon bann MNA ki konsern son minister. Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel, Marie-May Jeremie, pou osi vin devan Lasanble pour reponn kestyon ki konsern son minister lo progranm travay Lasanble pour sa semenn. I osi annan de prozedlwa ki zot pou diskit lo la. Sa i prozedlwa komisyon ki pou asir lenplimantasyon bann rekomandasyon TRNUC e lot i prozedlwa Drugs Enforcement Agency 2026. MNA English River Andy Labonte pe osi anmenn en mosyon kot Lasanble pour demann gouvernman pour pran an konsiderasyon e met an pratik bann mosyon ki Lasanble Lazenes i diskite e adopte. Minis pour Zafer Etranzer e Diaspora Barry Faure in ozordi resevwar Anbasader Tran Thi Thu Thinh ki ti'n al rann li en vizit kourtwazi kot son biro Maison Carreau de Quincy lavey son akreditasyon konman Lanbasader Vietnam pour Sesel. Sa de diplomat in koz lo bann valer komen ki ini le de pei, enkli langazman pour lape, devlopman soutenab e byennet zot pep. Zot in diskit lo ki mannyer Sesel e Vietnam i kapab ranforsi zot kolaborasyon e la zot pe get dan posibilite ki sitwayen le de pei ki annan paspor ordiner pa pou bezwen viza pour antre dan pei kanmarad. Minis Faure e Anbasader Tran Thi Thu Thinh in osi diskit lo posibilite reviv sa lakor servis aeryen ki deza annan ant Sesel e Vietnam, ki zot dir i a ankouraz, pardon, zot anvizaze ki Sesel e Vietnam i osi ranforsi zot kooperasyon lo nivo bilateral. Gard lanmitye, fer lapartaz, i tenm ki en group ansyen etidyan S4 1991 Anse Aux Pins in adopte. Sa group ki'n osi apel zot lekor Marmay Reform. Sa group in osi rekonnet de zot koleg. Sa rankont ti fer kot sant kominoter Cascade. Pour sa sware, sa bann zonm e fanm 50 an pa ti'n mazin zis lanmizman. Zot in osi mazin zot bann koleg ki pa'n ganny sans selebre serten moman enportan dan zot lavi. Derek Larry, ki servi wheelchair, ti vreman emosyonnel letan ki i ti aksepte kado avek responsab group Reform, Juliana Estico. Nou apel nou Marmay Reform akoz en kantite reform ti ganny fer lo nou pandan letan ki nou ti dan lekol. E anmenmtan nou'n osi envit enn de bann lezot marmay ki letan nou fer bann aktivite ki zot osi vini e zot vin partisipe ansanm avek nou. E sa nou le onor de nou bann koleg ki'n lekol ansanm avek nou. E enn se Msye Derek Larry e lot se Miss Marie Rose Esparon. Sa de koleg zot annan en dezabilite ki zot pa ne avek, me selman apre gradyelman zot in gannyen rezilta medikal. Prezan i annan bann aktivite par egzanp ki nou, nou fer, ki zot, zot pa kapab. Par egzanp, si ou remarke la nou pe fer pour nou laniverser 50 an. So zot osi zot in ganny 50 an ansanm avek nou. Me selman nou pa konnen, par egzanp, i annan enn ki dan en home, e nou pa konnen si vreman zot in selebre li parey nou, nou'n selebre pour nou. Why not anmenn zot osi ansanm avek nou, reselebre pour nou ansanm avek zot, konmsi donn zot sa zwa de viv, akoz tanzantan nou al vizit zot, nou anmenn bann kado pour zot, par egzanp for Christmas nou donn zot bann gift, nou fer bann aktivite, bann ki zot kapab, zot vini. Mon santi mon byen kontan, mon'n zwenn mon bann kanmarad ki nou ti lekol ansanm. I annan bann figir familye, bann ki mon pa ti war zot en pe letan, mon byen kontan mon war zot. Mon kontan kantite, kantite, mon pa konnen menm ki mon pou dir. Sa group Marmay Reform i dir ki zot in fer plizyer aktivite antre zot pour esey mentenir lanmitye vivan. Zot annan en lakoral, zot organiz aktivite pour bann ansenyan. Enn ki nou pa manke toultan i nou aktivite le 1er Zen, akoz nou kontan lafet zanfan e nou osi anmenn zot on board. Nou annan bann diferan aktivite ki nou fer. Nou osi, i annan bann dimoun, par egzanp, nou bann ansenyan ki malad, ouswa nou bann koleg ki malad, nou ale nou al vizit zot. Bann ki dan bezwen, nou raise funds pour kapab ed zot, pour asiste zot. Konmsi nou sa group ki nou ed kanmarad ki dan bezwen, e osi bann ki pa neseserman zot dan bezwen finansyelman, me i annan bann ki moralman zot bezwen dimoun pour koz avek, pour kominike. So nou osi nou ale, nou zwenn zot, nou asize, nou sey ed zot, e sa i ede tir en pti pe zot bann problenm, zot kominike, tir en pe presyon lo zot. Okour sa menm sware, sa group ti devwal zot logo. I annan fiy ek garson, e sa bann kouler i reprezant kouler paviyon Sesel, akoz nou bann zanfan Seselwa, nou bann premye group S4, e nou S4 91, Marmay Reform, e Anse Aux Pins. Okour zot aktivite, ti osi annan en resital poem otour 50 an. 1975, 76, zot tou apenn en pti bourzon, zot ti la, zis en pti lekla lo lorizon. Ouswa plito, les mwan dir nou, marmay 75, 76, nou'n konn gout dite bigarad ek sitronnel, nou'n konn lazwa bann zwe tradisyonnel, lekol, laklas lanmizik, AOAIA, zot rapel? Me ozordi dan en klendey, en batman lizye apenn, deza nou'n ariv 50 an. 50 an, sa laz ki lontan ti fer per, konmsi dir lavyeyes ti'n antre. Me la, asize devan mwan, mon vwar bann zenn zan, zenn fiy, paret sa lanmwatye syek pa'n fer zot per. Alor les mwan dir zot, laz i zis en nimero. Letan koz laniverser, sirman ti bezwen annan gato. Lannwit ti termin avek dinen e danse. Pour komemor Lazournen Enternasyonal Lanvironnman ki ti le 5 Zen, Lasosyasyon Rosita lo Praslin in plant vouloutye lo enn bann lans ki'n ganny bokou tortidmer ki vin ponn, me ki osi fer fas avek lerozyon. Zot in fer sa an partenarya avek lotel Constance Lemuria, koman en aktivite ki pa zis anmenn bann madanm ansanm, me protez lanvironnman. 20 madanm dan lasosyasyon Rosita Praslin ti ganny loportinite pour ede protez lans Anse Kerlan Praslin kont lerozyon. Lans Anse Kerlan i en lans ki dimoun i kapab ganny akse avek atraver lotel Constance Lemuria. E lasosyasyon Rosita, an partenarya avek lotel Constance Lemuria, in swazir sa landrwa pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Lanvironnman ki ti le 5 Zen. An tou, nou'n plant nou en senkantenn pye vouloutye, e pa zis pour ede protez lakot, me osi pour anmenn osi en lot laspe bann zannimo ki pou vini, vin reste la. Sa lakot i en landrwa ki tre enportan isi Lemuria, akoz se landrwa isi lo Praslin kot i annan plis torti ki monte pour vin ponn. Apre komemorasyon Lazournen Enternasyonal pour Lanvironnman, sa bann madanm ti ganny sans pour aprann ki mannyer pour zwe golf. Sa ti en moman vreman enteresan pour laplipar zot. Lefet ki i ti zot premye fwa dan en lanvironnman kot zot zwe golf e aprann avek en profesyonnel. Sa bann madanm i dir ki menm si zot in konn kanmarad pour plizyer lannen, sa bann aktivite in anmenn zot pli pros avek kanmarad akoz i met zot dan en lanvironnman kot zot kapab partaz menm leksperyans e an menm tan kontribye anver proteksyon lanvironnman. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.